Leis sin búlú crag ghoras efige í. Tá duine cinnte go doras an seo alastair. A bí eto as a alastair. Tar isteach a dúrsa í as ord. Bhrú bruscáin inan a chaléan isteach. Tá an ceisnear sá á chur ein cúpla duine den éireann a bhíonna an turlabhraí orb. Le haid na hirise béal mór. Bhíste leat má chuir méid ortsa. Grid an turlabhraí níos cóngraí gaí le go bhicid sé na ceistanaí. Trágarí nar bhiste, ógur a mBád is an iníon léin. Iontach. Bhíste leat má chuir méid orta na siad. Iontach go léir. Sin chéad chéist mar is ecin tú ná conas íonha chur síos ort hain I drí ocail. Rinne idir bhanga is staidéir. Tá sam nach bhfuil sé furist as an iníon léin, agus rinne sí agus a chuid comrádaí sciig cháirí. Súáilcach, saolíosach, saolibhid as Ó go hintach as an iníon léin agus a chuid comrádaí ligin sciig leistab. Anna bha go léir. Tá sé sána sportúil an dára céistar sí. Tá mecha rá fála Ealaíon cén compánach cáiliúil gur bhíon leat. Sofia Irelusach Mantalina sta Iad cuirta gá muile, le manga céisteach ar an éadan. Anna bha as an iníon léin, cén leabhar ná album a hiúrá leat. Stalking and hunting, le muire Welby as Rinne an iníon léin, breiteoireacht fiag. Níor thulas faoin geán son hana sí. Well, an cearú ceist. Cad a chuid an ceán fé is mó ríomhart. Nuair a rugas orm ag teachta maithas utopia le mo chuid gléasra sa Níor bhain an freagar sin éon gáirí ábh. Cad a chuireann an tágla smórt. Má bhean chéile sa Ard cháirí ne urchóideach as na hinine go léin. An séo céist, seachas a do chuine cin tanahí gur bhíon leat a bheith I mo chapel sa Anna bha as an turlabhraí. An seachtú céist, cad ba bhuachar dimhort. Nor ceapú I mólamh mé. Ó ar san iníon léin. Ach I d'oibrne gur iar nach scríofaí sin síos. Níl me hamaga is sé. Éadúir atá mé, ná scríe. Cad a scríg mé mar sin a dtír an iníon léin. Ar a scríe mas mín leat. Scríe. Má go leor an chéad céistéile mar sin. Cén sin vinsin daine is fár a crothaú I riamh. Sofia Irelusach Mantalina sa Agus is measa as an iníon léin. Sofia Irelusach Mantalina sa Thos an iníon léin ag scigeacht gáirí ríist. Cahfuil na hatsat go Sofia siad. Ó tá sa An dtithe céist. Cén teistóir a ránha le de híal a léirú is sconán. Ní móide gur féidirlam Sofia Irelusach Mantalina rán tám seo sa Harry Wart mar se, le bheith lán daidíide. Nuair a bhí tú scéal an rud tú I de nerd nó rud tú cool. Ní rás bhí scúil. Cén múint ar bunscéile ba rán leat. Miss Queenie sa Bhí san ngrála Miss Queenie. Ó, anna bha. Agus an rá seice sa duine eile den hinine go léin. Anna Román Súil. Táid I take argainn zéireann is an turlabhraí. An tíú ceistíigh in Soham. Cén múintear iar-bhunscéile is mó ó bhaimart. Níach éanana sa Ó, ní spreag éanana acu pó, níor spreag. Chaidíide píide haine an ulscéileat. Haine na mrá. Gáil beag Ealaíon na cailíní. Anna bha. Bhí an sean ólamh le sean Gaeilge in ngrálam a léanaí a rá. Wow as an hinine léin. Bhí trúa ag an ólamh le laidan chum. Ó,
Anmhaid ag molamh le breanis. Anamha, ó anamha, dhá cheist fácaí. Cén man a síle tát. Nach fiú snávan a essa. Agus an cheistéire an bhfuil eféile faoi fecart, faoi chuileach tá. Rinne na chalíní meang go báil. Well, támar scríoch níos as an tur labhraí. Well, gur míle mát. Gur míle mátsa a dúr ar fad.